Vidente. Hola mi querida gente, bienvenidos nuevamente a mi canal. Antes de empezar, quiero agradecerle a todos por su apoyo, por suscribirse en el canal y por sus comentarios tan lindos. En esta ocasión les he preparado un vídeo diferente, espero que les guste. Acompáñenme. ¿Cómo escuchas el otoño? A mí me gustan mucho todas las estaciones del año. Yo pienso que cada estación tiene su bonito. En esta ocasión me admiró muchísimo el otoño porque un día que estábamos paseando con mi esposo y mi perrita en el bosque, yo escuché cómo caían las hojas de los árboles y eso nunca me había pasado antes. O yo hasta ahora nunca había realizado ese sonido que hacen las hojas al caer. Sonaba tan bonito que traté de grabárselos, pero lamentablemente no se escuchaba. Solo escuchabas el viento y pues de las hojas no se escuchaba absolutamente nada. Así que se me ocurrió la idea de mostrarles a ustedes cómo suena para mí el otoño cuando las hojas ya están en el piso. Acá donde yo vivo, eso es como una cultura, ir a pasear a los bosques cuando el piso está lleno de las hojas caídas. Así que acompáñenme y escúchenlo conmigo. Espero que les haya gustado la foto que hicimos y yo haberles podido transmitir un poquito de lo que fue para mí esta estación del año. Para todas esas personitas que quieren escuchar solamente el audio de las hojas, se lo dejaré aquí abajo. Les aconsejo que lo escuchen con audífonos de la mejor calidad que tengan. Bueno, mi querida gente, eso fue todo. Espero que les haya gustado el vídeo. Muchísimas gracias por escucharme. Un abrazo grande, cuídense mucho y hasta la próxima. Chao.